Urazi, muri football bavuga ngo umuntu yakinye neza n'uwatsinze, ariko ugiye kuraba en général urukino, urabona yuko umugwi wa Interstar wakinye urukino rwiza, mugabo muri technique umuntu yakinye neza n'uwatsinze. Uravye ama occasion Interstar yaronse ama occasion arenga hafi umunani, indwi. Raba mu gice ca mbere, wi umusore yitwa Rashid Amis yari yambaye nimero 10 yaronse ama 1 contre 1 wenyene ashika kuri atatu, ariko ntiyabyaza umusaruro. Raba mu gice ca kabiri, baronse ama 1 contre 1 nyene ashika kuri atatu, bakubita no ku mapoto. No mu gice ca mbere bakubise ku mapoto. Novuga yuko habayemwo facteur de chance, surtout ku ruhande rw'umugwi wa Musongati. Musongati occasion zitatu baronse mu gice ca kabiri nizo zibaha intsinzi. Novuga yuko kandi habayemo na kocinganya kubitwa Omar Nakagero, kwinjiza musore Jezi, Jezi, voilà. gushiramwo Kireko Yves, agaca afata witwa Niyo Kwizera Ismail, akamukuna ku nimero 2, akamushyira ku nimero 3. Urabona yuko yagize icyo bita changement, agira n'amahirwe abakinnyi yinjije mu gice cya kabiri bamuzanira umusaruro mwiza. So novuga yuko Interstar yakinye, Musongati iratsinda. Musongati iratsinda. Eske amajambo make tuvuge ko coach mu gihe ari mushasha, abakinyi biwe ntarabamenya contrôle yabo, ntaramenya ati umukinyi akwiye gukina iyi nimero, uyu mukinyi ari capable yo gukina ibi n'ibi n'ibi n'ibi? Tuvuge ko ari iza rishasha ry'umukoca? Ku bantu batabizi, ni mushasha kuri match officiel, ariko si mushasha kumarana n'aba bana navuga aba bakinyi bo mu Rwa Interstar. Yari amaze igihe ari kumwe nabo mu myimenyerezo, même na match za mbere hari ukuntu yagenda kubafasha mu buryo bwo kubandanya biprepara. Interstar natangiye kuyibona kuri match ya Muzinga. Ni Interstar uravye urugero rw'abakinyi bafise abana bakiri bato, ariko batera pressure ama équipe bagenda barahura. Match ya mbere bahura n'umugwi wa Messager Ngozi ngaha, Messager Ngozi si wabonye match iraheze. Match yeruka i Muyinga nabo nyene baragerageje, mugabo urabona ibintu byo gukosora cyane cyane n'ama finition. Ivyo navyo ni ibintu ukorera ku myimenyerezo. Ico mbona coco nawe umenya ngo ivyeje ngo bimeze gute. Mugabo Interstar ashaka kuzotanga akazi surtout ku migwi iri imbere izoza yumvira yuko Interstar yaratakaje match ya Olympique Star, yaratakaje match ya Musongati. C'est normal ko umuntu atashitse ku kibuga kumva ati Musongati yatsinze Interstar ibitsindo bitatu, aza kuronka image ya Interstar yo mu mwaka weze. Ariko Interstar yaronse occasion umunani ziri net, biranka yuko bazibyaza umusaruro. Mugabo Musongati occasion nkenya zishika kuri zine baronse zivuyemo ibitsindo bitatu. Novuga Interstar habayemwo kutagira amahirwe mu rukino rwo kuno munsi. Coach yatuyagiye ko avec le temps ibintu bizogenda neza. Nkawe nk'umusesanguzi ukunda gushika kenshi hashoboka ku bibuga bitandukanye, ndavuga muri Primus League, eske urabona ko avec le temps Interstar urayiha icizere cyo kuzoguma mu cicaro ca mbere, ariya Interstar twakuze twumva? Yes, icizere kirahari, icizere kirahari, surtout kuma bivanye n'abakinyi, urukino berekana, kuko urashobora kwiha image y'ibintu wabonye. Uravye urukino, ingene abakinyi bahanahana umupira, uburyo ba créa des occasions, burya kugira icizere cya mbere ni ukuraba eske turaronka ama occasion. Nimba turonka ama occasion, bigenda gute? Iyo muronka ama occasion, kiba gisigaye ni ukuraba mbega abasatirizi bacu bajya, abakinyi baronka des occasions bazikoresha gute? Ikintu gica genda gikorwa ni mu myimenyerezo, efficacité imbere y'igori, kumenya mbega umukinnyi ageze imbere y'igori ikintu aba asigaje gukora ni giki. Raba igitsino Rashid Hamisi atsinze ku munota wa nyuma 93, ucira n'ibitsindo yananiwe hariya, ibitsindo biri bitatu bigaragara bine. So novuga wonyene namuvugishije, aramubwira ati sindatahura ibyambaye ko, ariko biramuha confiance ejo canke hirya y'ejo arashobora kuzo kwikosora, agatangura no kugaruka mu bakinnyi ubona ko baritwara neza. Fefe, tugushimire cyane. Merci beaucoup, merci. Nine spots.